Adagimin ripengrang ian Mendipathar-ode ian da·al mikka balwa ta·rakangjokna. Ian ramarango bolrang bi·ako an·ching nikna gita man·enga mo. Agimani chingode bang·ja, chingonikoba mesokatgen, bang·a bang·ja. Agimani chingode mikka bang·ja, mikka bang·jasan wangaia, da·sio dakpli sal rakachakna man·kuja, dagimani da·ode lamala bang·gija wadi wangjok mikkarara mo, dikdiksa lamala bang·gija. Indi bang·ba maiko mo wangen kora bang·an bang·ja, an da·on ra·nangkujok, kon susija mo. Na·simangna bang·gija mesokatgen anga. Baita nakna mikka bang·e waja mo. Ian dakaia bang·an bang·ja mikkaan. Da·si wachim bang·gija da·on tipangkujok ian ibo. Arangan ra·nangpilai bikanan. Wadi wan dakgipa alamala ding·a mangmangko ka·sinatna mangmangde chole jok, iaba mo. Ia nebo, chisringon dike dakaiaba. Agimani uchi bol ratenga, bol ratani gimin bilongen disturb ong·a mo. Nadaka bol ratgipa gam·engani gimin. Sound nanggipa name knama knajawama mo. Agimani mitela ia video-ko chakchike nisoanina namgenchim ong·ode like ka·e donangna gita gualnabe aro gital ong·genchimode channel-koba subscribe ka·e donako. Iasan mo, da·alni video-de, da·ororo upload ka·jaenga, gisep gisep mrege upload ka·enga video-koba mo. Agimani da·alni donchengano. Igimin video an·ching niangskana mo, skani mitela. Bye, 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 bye.